Ҫак самантра пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене пӗрле аса илетпӗр. Уҫӑ сывлӑш, тӑрӑ шыв, таса ҫутҫанталӑк. Ҫӗршывра пурнӑҫа кӗртекен экологи наци проекчӗ ҫаксене тӳрремӗнех пырса тивет. Кӑҫалтан хута янӑ пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула наци проекчӗ тата ытти сӑваплӑ ӗҫсем. Вӗсем пурте этем пурнӑҫне лайӑхлатма пулӑшмалла. Асӑннӑ ӗҫсене регионсенче мӗнле пурнӑҫланине Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вӑл видеоконференци мелӗпе иртрӗ. Канашлури ыйтусем Чӑваш Енре еплерех вӑя кӗрсе пынине Алина Сусметова каласа кӑтартать. Экологи тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула. Ҫак наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине пӗр ларура пӑхса тухни ахальтен мар. Хӑтлӑ хулара экологи ыйтӑвӗ те яланах малта пулмаллине палӑртрӗ ларӑва видеоконференци мелӗпе ертсе пыракан Дмитрий Медведев премьер-министр. Ҫитес ҫултан Раҫҫейри пур тӑрӑхра та хытӑ каяша пухассине ҫӗнӗлле йӗркелеҫҫӗ. Нумай регионта ку ӗҫе кӑҫалах пуҫӑннӑ. Тепӗр ултӑ тӑрӑхӑн ҫӗнӗ ҫулччен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енре хытӑ каяша пухасси йӗркене кӗнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Экологи наци проекчӗпе Чӑваш Енре тӳрех ултӑ проект пурнӑҫланать. Ҫитес 3 ҫулта республикӑра Канашпа Етӗрне хулисенчи, Элӗкпе Елчӗк салисенчи каяш куписене рекультивацилеме палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗпех республикӑра каяша тирпейлесе ҫӗнӗрен хута ярассине 5 ҫулта 7 процентран 36 процента ҫитермелле. Паха шывпа тивӗҫтересси хулара та, ялта та 80% ытла лайӑхланмалла. Атӑла сыватасси проектпа таса мар шыва юханшыва тӑкассине чакармалла. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑтлӑ хула наци проектне аталантармалли тӗп инструмент ипотека пулнине палӑртрӗ ҫӗршыв правительствин ертӳҫи. Кӑҫал вун уйӑхра ҫеҫ республикӑра 11 000 ытла ипотека кредичӗ панӑ. Атӑл шывне тасатасси регион проекчӗ те экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Шупашкарта юханшыва юхса кӗрекен ҫумӑр шывӗсене тасатакан хатӗрсем тума пуҫланӑ. Атӑл илемне, тасалӑхне упраса хӑварасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакансен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв унччен тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗнӗ. Ҫакна шута илсе Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пуҫтарӑнакан ҫумӑр шывне пуҫтарса ӑна тасатсан кӑна Атӑла ярӗҫ. Ӗҫсем кӳлемӗшре пурнӑҫланаҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗнче объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле вара экологи наци проекчӗпе Чӑваш Республикинче тӗрлӗ енлӗ ӗҫ-пуҫ пырать. Вӗсенчен пӗри – вӑрмансене упрасси. Унпа килӗшӳллӗн хуҫалӑхсене вӑрман лартма тата ӑна упрама май паракан техникӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫулла ҫуна, хӗлле урапа хатӗрлеме хушнӑ халӑхра. Ҫакна асра тытса ӗҫлеҫҫӗ те Шупашкар районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗнче. Хуҫалӑхӑн трактор паркӗ 3 тимӗр утпа пуянланчӗ. Тракторсем вӑрман йӗри-тавра ҫӗр сухалӗҫ. Типӗ курӑк, ҫулҫӑ ҫунсан пушар сарӑласран сыхлӗҫ. Йӑламӑра 2010-мӗш ҫулта хӗрлӗ автан алхасни нумайӑшӗн куҫ умӗнче. Ҫакӑн пек инкек урӑх пулмалла мар тет Шупашкар районӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗн ертӳҫи Василий Богданов. Пире икӗ автомашина УАЗ уйӑрса панӑ. Вӗсем ҫинче пушар сӳнтермелли хатӗрсем пур. Ҫавӑн пекех 3 вӑрманта ӗҫлемелли плуг уйӑрса панӑ. Вӑрмансене упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрни Николай Федорова та савӑнтарать. Тимӗр ут ҫинче вӑл 20 ҫул ытла ӗҫлет. Лайӑх трактор, лайӑх. Вӑрман сыхлама питӗ кӑмӑл. Тракторсен тавра вӑрманта ҫӳреме хӳтлӗхсем лартнӑ. Йывӑҫ тураттисем чӳречесемпе фарӑсене ҫӗмӗреймӗҫ. Малта тӗкмелли пурри ӳкнӗ йывӑҫсене куҫарса пушар сӳнтермелли машинӑсене ҫул уҫса парать. Инкек сиксе тухнӑ вырӑна хӑвӑртрах ҫитме пулӑшать. Ҫӗнӗ тракторсем ГЛОНАСС мелӗпе ҫыхӑннӑ. Кашни трактор вӑрмана кайсан ӑҫта ӗҫленине пӗлме пулать. Тимӗр утсенче мӑрьерен тухакан вут-хӗме сӳнтерекен хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ку вӑл вӑрманта пушар тухасран сыхлать. Техника ака уйӑхӗнче ӗҫе пуҫӑнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Республикине тата 9 трактор ҫитмелле. Вӗсене Йӗпреҫ, Шӑмӑршӑ тата Кире вӑрман хуҫалӑхӗсене уйӑрса пама палӑртнӑ. Республика ертӳлӗхӗнче тӑрӑшакансем тунтикунхи ларӑвӗнче те наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тимлерӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем. Ҫак проектпа кӑҫал 100 ытла ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсанӑ, унсӑр пуҫне нумай вырӑнта сапланӑ. Федераци шайӗнчи ҫулсене ҫутатассипе юлашки вӑхӑтра лайӑх ӗҫлени те курӑнать. Кӑҫал ҫеҫ 30 ытла ҫухрӑмра ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ. Кашни ҫулах авари нумай пулакан ҫулсем ҫинче сӑнав камерисем лартаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсенче ҫын вилнӗ тӗслӗхсен шучӗ чакать пулин те республика ертӳҫи ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ. Кӑҫал республикӑра 1000 ытла авари пулнӑ, вӗсенче 117 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Улатӑр, Комсомольски, Шупашкар, Вӑрмар, Йӗпреҫ районӗсенче час-час инкек пулнине шута илнӗ. Водительсен явапсӑрлӑхӗ, ҫуран ҫӳрекенсен тимсӗрлӗхӗ, аварисен тӗп сӑлтавӗсем ҫаксем. Акӑ иртнӗ канмалли кунсенче Елчӗк районӗнче пысӑк хуйхӑ та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине кӑтартать. 22 ҫулхи каччӑ тытса пыракан ҫӑмӑл машина пӗренесем тиенӗ трактор ҫине пырса кӗнӗ. Ҫамрӑкӑн тата унпа машинӑра пулнӑ 14, 16 ҫулсенчи хӗрачасен пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Республика ертӳҫи вӗсен ҫемйисемпе хурланнине пӗлтерсе йывӑр тиевлӗ транспортсене тӗрӗслесех тӑмалли пирки каларӗ. Водительсен руль ларсан хӑйсемшӗн те, юнашар пыракансемшӗн те яваплӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫул ҫинче тимлӗ те асӑрхануллӑ пулни транспортпа усӑ куракансемшӗн те, ҫуран ҫӳрекенсемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. Ҫул ҫӳрев йӗркине кашнинех пӑхӑнмалла. Ачасем ҫӳрекен вырӑнсенче вара пушшех те пысӑк тимлӗх пулмалла. Элӗк районӗнчи Юнтапа ялӗнчи шкула ытти ялсенчен те шӑпӑрлансем ӑс пухма ҫӳреҫҫӗ. Шкул патне ҫитес тесен вара ҫул урлӑ каҫмалла. Вӗрентекенсене, ашшӗ-амӑшне чӑн малтанах ачасен пурнӑҫӗ хӑрушсӑрлӑхӗ пӑшӑрхантарать. Каҫ кӳлӗмчченех вӗреннӗ май ҫутӑпа тивӗҫтермен ҫул урлӑ ҫӳрени пӑшӑрхантарнӑ вӗсене. Халӗ кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ. Ҫак ыйтӑва ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне татса пама май тупнӑ. Ҫынсем ҫул урлӑ юраман вырӑнтан чупса ан каҫчӑр тесе карта та тытнӑ. Каҫӑ патне тротуар пырать. Чукун ҫул транспорчӗпе усӑ куракансен ҫитес ҫултан ҫул укҫине кӑштах ытларах кӑларса пама тивӗ. Пуйӑспа ярӑнакансем паян пӗр ҫухрӑмшӑн 3 тенкӗ те 10 пус тӳлеҫҫӗ пулсан малашне ҫул ҫӳрев 10 пус хакланать. Ҫакна республика правительствин ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Унта ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва та хускатрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан сусӑр ачасем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ-ха. Малашне хевтесӗр ача ҫитӗнтерекен ашшӗ-амӑшне тепӗр ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Ку уйрӑмах сывлӑх енчен хавшак ачасене шкула, сыватмӑша е тата ытти ҫӗре машинӑпа илсе ҫӳрекен ҫемьесене пырса тивет. Сусӑр ачаллӑ ҫемьесене ҫитес ҫултан транспорт налукӗсенчен хӑтарӗҫ. Ҫакӑ министрсен кабинечӗн ларӑвӗнчи тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Чӑваш Енре паян 4600 ҫемьере сусӑр ача пур. Ҫак кашни иккӗмӗш ҫемьере машинӑсем пур. Ҫак пахан пӑхса тухнӑ закон тӑрӑх ҫак ҫемьере ҫакӑн пек инвалид ӳстерекен ҫемьесенче транспорт налогине тӳлемеҫҫӗ вара вӗсем ҫак закон йышӑннӑ хыҫҫӑн. Ытти регионсемпе танлаштарсан, ҫак хамӑр федерал округӗнчи регионсемпе танлаштарсан, ҫакӑнта пурте 4 регион анчах ҫакӑн пек йышӑнусем йышӑннӑ. Чӑваш Енпе танах Пушкӑрт, Мордва республикисенче тата Чулхулапа Чӗмпӗр облаҫӗсенче ҫакнашкал ҫӑмӑллӑх пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫемьери пӗр транспортшӑн ҫеҫ налук тӳлеттермӗҫ. Унсӑр пуҫне тимӗр утӑн хӑвачӗ 150 лаша вӑйӗнчен каҫмалла мар. Ҫак ҫӑмӑллӑха Единая Россия парти сӗннӗ. Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара пуҫарӑва ҫийӗнчех ырланӑ. Транспорт налукӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ ларура. Вӑл пӗрлешӳсемпе усламҫӑсене тӳрремӗнех пырса тивет. Вӗсем хӑйсен машинисене ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫӳреттереҫҫӗ пулсан, налук тӳленӗ чухне 50% ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ ҫынсене пырса тивекен ыйту та пулчӗ паянхи ларура. Тӗрлӗ сӑлтава пула хисеп паллине ҫухатсан унӑн дубликатне илме пулать. Халиччен вара ҫакнашкал май пӗрре те пулман. Налук ҫӑмӑллӑхӗ вӑя кӗрсен унпа республикӑри 2000 ытла ҫемье усӑ курӗ. Сусӑр ачасене ҫитӗнтерекен ҫемьесенчи ҫуррин ҫӑмӑл машина пур. Ҫак хыпар вӗсене паллах савӑнтарать. Ҫакнашкал пӗр кил-йышпа Алексей Зотиков корреспондент тӗл пулса калаҫрӗ. Васильевсен ҫемйинче 2 ача ӳсет. 6 ҫулхи Дамир тата 3 ҫулхи Виктория. Вӗсем Дементьев урамӗнче пурӑнаҫҫӗ. Кашни кун ирхине Ильнара Васильева ачасене садике леҫет. Ывӑлне Лебедев урамӗнчи Надежда ача садне ҫитермелле. Хӗр пӗрчине университет урамӗнчи Ромашка ача садне. Дамир кӳмепе ҫӳрет. Ҫавӑнпа халӑха турттаракан транспортпа кайма питӗ чӑрмавлӑ. Автомобиль Васильевсен ҫемйине сывлӑш пекех кирлӗ. Садик хыҫҫӑн тӗрлӗ кружоксене тата ЛФК, массажа каймалла. Пирӗн ачасем ытти ачасенчен сывлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫавӑн пекех вылясшӑн, вӗренесшӗн, хӑйсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫласшӑн, тӗрлӗ профессисене алла илесшӗн. Ашшӗ-амӑшӗ ачисене тӗрлӗ енлӗ аталантарма тӑрӑшать. Дамир спортпа туслӑ, юрлама вӗренет. Унсӑр пуҫне ӳкерме юратать, робототехникӑна кӑмӑллать. Халӗ шкула кайма хатӗрлекен курссене ҫӳреме пуҫланӑ. Машина налукне тӳлемелле мар тусан самаях пулӑшу пулатчӗ. Перекетленӗ укҫа-тенкӗ ытлашши пулмӗ. Ӑна эпир хамӑрӑн ачан сывлӑхне ҫирӗплетме усӑ кураттӑмӑр. Перекетленӗ укҫа-тенкӗпе больницӑпа шкула, садике ҫеҫ мар, театрсемпе музейсене, спортзала ҫӳреме те май пулӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, пӗрлешӳсене тулаш рынока тухма пулӑшасси, экспорт виҫине ӳстересси тата ытти те. Республикӑри предприяти ертӳҫисем пӗрлехи ларура ҫак ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Енре кӑларакан кондитер изделийӗсене, общество апатланӑвӗн оборудованине, электричество механизмӗсене, хими продукцине шалти тата тулаш рынокра ыйтакан нумай. 2018 ҫулта Чӑваш Республикинчи предприятисемпе 8 ҫӗршыв ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 566 миллион долларпа танлашнӑ. Тавар экспорчӗ 20% таран ӳснӗ. Услам тӑвакансене экспортпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ятарлӑ центрсем уҫӑмлатма пулӑшаҫҫӗ. Кунашкаллисем пирӗн тӑрӑхра та пур. Пирӗн центр ӗҫлет пӗчӗк тата вӑтам бизнеспа, экспорт енӗпе ӗҫлекен бизнессемпе. Пирӗн центр документсене пуҫтарма та пулӑшать, логистика енӗпе те пир бизнессене пулӑшатпӑр. Кун пек пуҫтарӑнусем вӗсем питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен нумайӑшӗсем пирӗн ҫинчен пӗлмеҫҫӗ. Экспорта ура хуракан сӑлтавсенчен пӗри продукци пахалӑхӗпе хакӗ, шайлашса тӑманни, техника бази самай кивелни, ку енӗпе ӗҫ опычӗ ҫукки тата ытти те. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем тата ятарлӑ канашлу центрӗсем чӑрмавсене пӗтермелли майсене тупма пулӑшаҫҫӗ те. Бизнеса аталантарма патшалӑх мӗнле майсем туса парать? Ҫак тата ытти ыйтӑва хуравлама пӗчӗк тата вӑтам бизнес кунӗсем йӗркеленӗ. Вӗсем республикӑри кашни район-хуларах иртеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Трак тӑрӑхӗнче пулчӗ. Вӗсен умӗнче пысӑк яваплӑх. Ҫапах тӑрӑшса ӗҫлени, тӗллевӗ патне ӑнтӑлни ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Уйрӑм предприятие ертсе, унти ӗҫе пӗлсе йӗркелесе пырасси Красноармейски районӗнчи мал ӗмӗтлӗ усламҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Ҫулсеренех вӗсем тӗрлӗ йышши продукци кӑларассипе ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Район шайӗнчи усламҫӑсен ӗҫӗ тивӗҫлӗн аталанать. Паянхи кун тӗлне кунта 4 атӑ-пушмак кӑларакан тата 2 ҫӗвӗ фабрики, ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен 19 предприяти тата ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен 30 яхӑн усламҫӑ. Предпринимательсем пирӗн районта питӗ нумай вӗсем. Предпринимательсенчен пӗтӗмпех район тухӑҫӗ те килет. Вӗсем пирӗн 295 предприниматель шутланса тӑраҫҫӗ паянхи кун район шайӗнче. Район шайӗнче бизнес тивӗҫлӗ аталанать пулин те усламҫӑсене кӑсӑклантаракан ыйту чылай пулчӗ. Мал ӗмӗтлӗ, яваплӑхран шикленмен усламҫӑсене патшалӑх та хавхалантарать. Ыйтусем тухсан хурав тупма пулӑшать. Экономика министерствин пай пуҫлӑхӗ Зухра Магомедова ку енӗпе наци проекчӗ пуррине те каларӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал 600 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Пӗр сӗтел хушшинче усламҫӑсем район администрацийӗн ертӳҫисемпе тата тӗрлӗ шайри усламҫӑсемпе кӑсӑклантаракан ыйтусене сӳтсе явни усӑллӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫарма шутлакансем аслисен тӗслӗхӗпе хавхаланма пултараҫҫӗ. Ку мероприятинче малый предприятисене валли питӗ усӑллӑ тесе шутлап эп. Питӗ нумай лайӑх вопроссене решать турӗҫ и вӗрентрӗҫ лайӑх. Вот. Эп шутлап, кун пек мероприятисене тӑвас пек нумайрах, кашни районта. Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Хисепе тивӗҫнӗ 21 ҫын йышӗнче Чӑваш Енри Николай Енедеров та пулчӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи «Рассвет» пӗрлешӳре тӗп инженерта тӑрӑшать. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗскерпе ҫывӑхрах паллашма эпир те вӑрӑм ҫула тухрӑмӑр. Кил умӗ хуҫа сӑнӗ теҫҫӗ ваттисем. Кирек мӗнле хуҫалӑха илсен те унти тӗп инженерта мӗнле ҫын тӑрӑшнине кӑтартаканни ретӗн-ретӗн лартса тухнӑ ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем, юсавлӑ техника. Рассвет пӗрлешӗвӗн трактор-машина паркне кӗрсен тӳрех типтерлӗх куҫа тӑрӑнать. Ҫак йӗркене тытса пыраканӗ хуҫалӑхӑн тӗп инженерӗ Николай Енедеров. Техникӑпа ӗҫлес юрату, наверное, ман пӗчӗкренех пырать вӑл. Аттепе анне механизаторсем пулман пулсан та, техникӑпа ҫыхӑнман пулсан та, ман темле вӑл урӑхларахчӗ. Техник патне пӗчӗкренех пурччӗ. Тимӗр-тӑмӑрпа аппаланасси, мӗнте ун юсаса пӑхасси. Шкултан та ӗнтӗ эпӗ техникӑна юратнӑ, особенно юратнӑ физика предметен предмета. Ну, урӑхла каласан, эпӗ точный предметсене юратнӑ. Николай Георгиевич салтакран килсенех Тӑрӑм тӑрӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 38 ҫултан 30-ӗнче вӑл тӗп инженер ларне туртать. Хуҫалӑхри кустӑрмаллӑ вынӑ трактор, йывӑр япала турттаракан ултӑ машина, выльӑх апатне ҫулакан, хатӗрлекен тата тырӑ ҫапса тӗшӗлекен 5 комбайн юсавлӑхӗ веҫех унран килет. Эпир ӗнтӗ Николай Георгиевича 30 ҫула яхӑн ӗҫлетпӗр пӗрле. Ун ҫинчен ӗнтӗ сӑмахпа каласа пӗтерейместӗн. Ӑна ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул Раҫҫей Федерацийӗн Ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне пачӗҫ. Но эпир шутлап ӗнтӗ, ӑна яланах тӳрӗ кӑмӑлпа лайӑх ӗҫлесе пынӑшӑн пачӗҫ. Сӑмаха ҫилпе вӗҫтермест, мӗн каланӑ ҫавна тӑвать. Кунта ӗҫлекенсем ӑна пурте хисеплени тӳрех сисӗнчӗ. Ун ҫинчен ӗҫтешӗсем ӑшӑ кӑмӑлпа кӑна калаҫаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара Николай Енедеровӑн опытне курса малалла аталанма май пурришӗн савӑнаҫҫӗ. Яла куҫса килсенех ӗнтӗ, пурӑнма кунта килсенех Николай Георгиевичпа пӗрле туман тунӑччӗ, удобрени сапаканни. Пире ҫамрӑксем вӗрентет ӗнтӗ. Тӗплӗ ҫын, хӑйне хӑй ҫын вырӑнне хума хӑнӑхнӑ ҫын, и ҫынна та ҫын вырӑнне хурать вӑл. Ҫавӑн пек ҫын. Ҫынпа калаҫма, тус-юлташлӑ пулма пӗлекен ҫын. Лайӑх руководитель вӑл. Хӑйӗнпе ӗҫлекен трактористсем, шоферсене кӑшкӑрса калаҫса хӑратса тӑмасть. Конфеты, кнуты, пряник текенни мар. Вӑл, ну, йӗркеллӗ калаҫса, йӗркеллӗ ӗҫ тутарма пултаракан ҫын. Им-ҫам сапакан техникӑна та урамра типтерлӗ вырнаҫтарнӑ. Пысӑк урапасем ҫуркунне йӗпе уйсем тӑрӑх чупма май параҫҫӗ. Тӗп инженер шухӑшласа кӑларнӑ техника пӗрре ҫула тухсан тӳрех тонна им-ҫам илме пултарать. Тӗп инженерӑн механизаторсен хӗлле те алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Паян шӑпах техникӑна ҫуракие хатӗрлессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ара, хуҫалӑхри выльӑх-чӗрлӗхе пӑхса тупӑш илес тесен вӗсен техникӑпа 1400 ытла гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлемелле пулать. Укҫапа чапа нихӑҫан та мала кӑларман Николай Георгиевич Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӑйне чыс тунине аса илсен паян та пӑлханӑвне пытараймасть. Питӗ темлерех хама унта мар лекнӗ пек туйӑнчӗ, как будто. Ҫавӑн пек пысӑк ҫынсем, 21 ҫын кӑна, а эпӗ вӗт-ха ҫав чӑвашран пӗртен-пӗр ҫын кӑна. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята пани пысӑк хисеп пулнине калать ырми-канми тӑрӑшакан. Анчах та ҫакӑ тата та нумайрах тӑрӑшмаллине, яваплӑрах пулмаллине пӗлтерет, тет тава тивӗҫлӗ инженер Николай Енедеров. Икӗ ҫул каяллах пенсие тухнӑ пулин те Николай Георгиевич кашни кун хуҫалӑх енне утать. Ҫамрӑксене хӑйӗн ӑсталӑхне парса хӑвармалла. Ҫак ӗмӗтпе пурӑнать вӑл. 2013-мӗш ҫултанпа раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпе халӑха йышӑнмалли кун иртет. Аса илтерем, ку вӑл Раҫҫей Конституцийӗн кунӗ. Регион, хулапа район ертӳлӗхӗ 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетченех халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗ. Ҫынсене канӑҫ паман ыйтусене манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская та тимлерӗ. Геннадий Михайлов правительство ҫуртне Канаш районӗнчи Ӑнтавӑш ялӗнчен ҫитнӗ. ФАП та хута янӑ вӗсем патӗнче ҫул та пур, анчах та клуб ҫукки пӑшӑрхантарать ӑна. Правительство ертӳҫи Иван Моторин республикӑра юлашки ҫулсенче темиҫе клуб та хута янӑ. Вӗсен тӗслӗхӗпе вара ыйтӑва тишкерсе ҫывӑх вӑхӑтра хурав пама шантарчӗ. Шупашкар администрацине те хулара пурӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗсемпе килчӗҫ. 70 ҫултан каҫнӑ Раиса Алексеева Алькешри Айзман урамӗнче пурӑнать. Тивӗҫлӗ канури кинемее урамра ҫутӑ хунарӗ ҫукки канӑҫ памасть. Халь пирӗн сӗн тӗттӗм, тӗттӗм кӗтесре пурӑнатпӑр. Эпир самый хӗрринче пурӑнакан ҫынсем киле ҫӑраҫҫӗ уҫҫипе те ҫӑраҫҫӗ тӗлне лекме ҫук тӗттӗм пирки. Вот эпир чирлекен ҫынсем, ватӑ ҫынсем, пирӗн ача-пӑча ҫук, пирӗн только ҫын ҫине шанмалла. Питӗ лайӑх итлерӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ эп мана лайӑх итленӗшӗн пӗтӗм куҫран пӑхсанах ӗнтӗ пулӑшатпӑр терӗҫ. Владимир Ильин 2004 ҫулта пая кӗрсе Максим Горький урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра мачча ҫинчи пӳлӗме туяннӑ. Строительство компанийӗ панкрута тухнӑран ҫӳлти хута туса пӗтереймен. Анчах та коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫине уйӑхсерен илсе тӑраҫҫӗ. Потолок ҫук пирӗн унта. Электричество ҫук. Вӗри шыв ҫук, сивӗ шыв ҫук. Ваннӑй комната унта ҫук пирӗн. Туса пӗтермен. Урайсене туса пӗтермен. Кровлине туса пӗтермен. Крышӑна ӗнтӗ туса пӗтермен. Малтан эпир йӗркеллӗ тӳленӗ. Кайран ӑна ҫырса панӑ, что ҫакна туса пӗтермесӗр тӳлемест тесе. Манран яланах суд урлӑ мана пӗлтермесӗр, ним решени кӑлараҫҫӗ и манран шыраса илеҫҫӗ квартплату. Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем Владимир Ильин ыйтӑвне тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗҫ. 3 сехетре ҫеҫ тӗлпулӑва 50 ытла ҫын килчӗ. Ытларах ыйтусем пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессипе пулчӗ. Кашни ыйтӑва шута илчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, ыттисене тӗрӗслесе тӗрлӗ ведомствӑна ҫитерме шантарчӗҫ. Ҫак кун правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑна тухсах тӗрӗслерӗ. Икӗ ача сачӗ, шкул, хоккей центрӗ. Наци проекчӗсем. проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗклекен темиҫе социаллӑ объекта ҫитсе килчӗ вӑл. Кадет шкулӗн регионти хоккей центрӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонӗнче вырнаҫнӑ. 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пулӗ. Чи пахи вара хоккей центрне кашниех ҫӳреме пултарӗ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пулса пыраҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче шалти юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен ҫу уйӑхӗнче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулара вырнаҫнӑ 4 блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Проекта вӗрентӗве аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлама май килнӗ. 1600 ача вӗренме пултарӗ кунта. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта вӗрентӳ пӳлӗмӗсемсӗр пуҫне 2 бассейн, пысӑк стадион, электронлӑ тир пулмалла. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун шкула уҫма нимӗн те чӑрмантармалла маррине палӑртрӗ. Хоккей центрӗпе шкул вӑхӑтра уҫӑласси иккӗленӳ ҫуратмарӗ пулсан садиксемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вара урӑхларах. Солнечный микрорайонта хӑпартакан ҫӗнӗ объект ку тӑрӑхри пӗрремӗш садик пулӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗкӗсене тӗп хулан ытти районӗнчи ача сачӗсене илсе ҫӳренӗ. 250 вырӑнлӑх садик хута кайсан Солнечный тата юнашар вырнаҫнӑ Ясная Поляна микрорайонта тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесен ӗмӗчӗ пурнӑҫланӗ. Объектӑн утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута каймалла пулнӑ, анчах та строительство организацийӗ хӑй ҫине илнӗ шанӑҫа тӳрре кӑларман. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 2 эрне ытларах. Ача сачӗ хута каясси вара иккӗленӳллӗ. Тепӗр 250 вырӑнлӑх ача сачӗ Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. Шкулчченхи пӗлӳ ҫуртне кӑҫал ҫулла уҫмалла пулнӑ, анчах та подрядчик хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫламанран контракта пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Ҫапла ӑна урӑх строительство компанине шанса панӑ. Садике пӗтӗмӗшле тирпей-илем кӗртсе сӗтел-пукан илсе кӗртмелли кӑна юлнӑ. Сӑмах май, ку объект Ҫӗнӗ хулари 3-мӗш садик пулӗ. Иван Моторин ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май социаллӑ объектсене пурне те ҫитес ҫула хӑвармасӑр кӑҫалах туса пӗтерме хушрӗ. Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Раҫҫейре Тӑван ҫӗршывӑн паттӑрӗсене асӑнмалли кун. Ӑна 2007 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче паттӑрсене пуҫ тайма Петриков ячӗллӗ сквера пуҫтарӑнчӗҫ. Игорь Петриков – Раҫҫей паттӑрӗ. Чечен Республикинчи хирӗҫтӑрура пуҫне хунӑ вӑл. Асӑну митингне унӑн ашшӗ-амӑшӗ Шупашкарти 59-мӗш шкул ачисем килнӗ. Вӑл чӑваш халӑхне юратнине, кунта ҫуралса ӳсмен пулин те, Шупашкар уншӑн тӑван хула пулса тӑнине палӑртать Игорӗн амӑшӗ. Пухӑннисем пӗр шухӑшлӑ пулса Игорь Петриковӑн паттӑр ӗҫӗ ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Эпӗ питӗ хавас. Пирӗн ҫамрӑксем хушшинче, халӑх хушшинче ҫак паттӑрсене асра тытни. Темле пулсассӑн та вӗсем вӗт паттӑр ӗҫ тӑвап тесе пуҫа хуман. Кам сывӑ юлчӗ, вӗсем ҫӗршыва сыхласа хӑварма, анне-атте пирки шухӑша илсе хамӑрӑн республика чысне хӳтӗлес тесе тӑрӑшнӑ, малашне те тӑрӑшасса шанатпӑр. Ҫапӑҫура пуҫ хунӑ юлашки салтака пытармасӑр та вӑрҫӑ пӗтмест. Ҫак сӑмахсене вырӑссен паллӑ ҫар пуҫӗ Александр Суворов каланӑ теҫҫӗ. Кам-кам та шырав отрячӗн хастарӗсем ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ку юхӑм 1970-мӗш ҫулсенчех аталанма пуҫланӑ. Сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнакансем кӑҫалхипе 3-мӗш хут шырав отрячӗсен слетне пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкарти 40-мӗш шкулти «Беркут» шырав отрячӗ 2 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта ҫамрӑк патриотсем Крымпа Ленинград тӑрӑхӗнче иртнӗ экспедицисене хутшӑннӑ. Паянхи куна пирӗн шырав отрядӗнче 30 ытла ҫын, 30 ытла ача. Кунран-кун ачасем интересленеҫҫӗ. Шыравсемпе вӗсен килес килет. Кашнинче ертӳҫӗ патне пырса ыйтаҫҫӗ пирӗн юрать-и ҫак шырав отрядне кӗме тесе. Тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал пайӗсем, чашӑк-тирӗк тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫипе ҫыхӑннӑ ытти хатӗрсем. Экспедицисенче тупнӑ ҫак тата ытти экспонатсем паян шкулти музейра упранаҫҫӗ. Паллах, хӑйсем тупнӑ япаласем уйрӑмах хаклӑ ачасемшӗн. Шыравсене хутшӑннипе пӗрлех залта пуҫтарӑннӑ хастарсем архивсенче ӗҫлеҫҫӗ, хыпарсӑр ҫухалнисен йышне кӗртнисен тӑванӗсене тупма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе пуҫ хунисен вилтӑприсене, палӑксене, асӑну паллисене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, вӗсене сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паян республикӑри хуласемпе районсенче 30 ытла шырав отрячӗ ӗҫлет. Ҫулсеренех хастарсем Георгий хӑйӑвӗ, Вилӗмсӗр полк, Астӑвӑм вахти тата ытти нумай акцисене хутшӑнаҫҫӗ. Час-часах ветерансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Экспедицисене хутшӑнакансем ҫак утӑма чапшӑн та, укҫашӑн та мар, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ирӗклӗхшӗн ҫапӑҫнисене пуҫ таяс тесе тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек хастарсен тӑрӑшӑвӗпе Раҫҫей шырав юхӑмӗ вӑй илсе аталанса пырать те. Паян республикӑри 57 шкулта 208 кадет класӗ пур. Ҫулсеренех асӑннӑ юхӑмра тӑракансем кадет балӗсене ирттереҫҫӗ. Чи пултаруллисем вара Шупашкарта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кӑҫал ҫулталӑкри чеккетнӗ уява кадетсен Георгий балне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. День Победы раз в году бывает. Вӑрӑм кӗпе тӑхӑннӑ илӗртӳллӗ хӗрсем тата кадет тумӗллӗ яштака каччӑсем илемлӗ кӗвӗпе килӗшӳллӗн ҫаврӑннине пӑхсан авалхи бала лекнинех туйӑнать. Кашни хускану вырӑнлӑ вӗсен. Ҫамрӑксем хумханаҫҫӗ пулин те шалти туйӑмсене ҫын умне кӑлармаҫҫӗ. Вӗсем ташлама пӗлеҫ, паянхи куна кӗлеткисене тытма пӗлеҫ. Вӗсен культура урӑхла урӑх шайра, ҫӳлтерех шайра и хӑйсен кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклесе пирӗн тӑван ҫӗршывра Раҫҫей Федерацийӗнче чӑн-чӑн вӑйлӑ, маттур, пултаруллӑ Раҫҫей Федераци граждан пулса, патриот пулса ҫӗршыва сыхлама пулакан ҫынсем тесе каласшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑра кадетсен юхӑмӗ вӑй илсе пынине палӑртрӗ. Яштака кӗлеткеллӗ ҫамрӑксемшӗн Георгий балӗ уяв кӑна мар. Вӗсемшӗн ку хӑйне евӗр ӑмӑрту та. Сехечӗ-сехечӗпе туптанӑ хусканусене тӳресем ҫирӗп сӑнаҫҫӗ. Пусть вальс развивается мощно, легко и красиво. Кӑҫалхи кадетсен Георгий балӗ Шупашкарти 41-мӗш шкулта вӗренекен Диана Александрован пурнӑҫӗнче те нумайлӑха асра юлӗ. Пике кӑҫал Севастопольте иртнӗ Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑннӑ. Ҫакӑншӑн тата ытти ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерствин медалӗпе чысларӗҫ. Кун пек парнеленӗшӗн питӗ чун савӑнать. Пирӗн тӑванӗсем те, пускилӗсем те, юлташӗсем те пурте хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫакӑн пек маттур та пултаруллӑ хӗре пирӗн ҫемьере пулнӑшӑн, хӑйӗн ӑс-тӑнӗпе, хӑйӗн пултарулӑхӗпе вӗренсе пынӑшӑн эпир савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Сӑмах май, Георгий балӗ пирӗн республикӑра 2007-мӗш ҫултан ирттерме пуҫланӑ. Кашни ҫул Чӑваш Енри 200 ытла ача ҫак паллӑ та хаваслӑ пулӑма пуҫтарӑнать. Кӑҫал уява 9-11-мӗш классенче вӗренекен 18 бал ансамблӗ хутшӑнчӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Раштавӑн 9-мӗшӗнче тӗнчере коррупципе кӗрешмелли кун паллӑ тӑваҫҫӗ. Коррупци ҫулне пӳлес тесе йӗрке хуралҫисем ҫеҫ мар, тӗрлӗ ведомствӑра тӑрӑшакансем те вӑй хураҫҫӗ. Анчах ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Укҫашӑн сутӑнакансемпе кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Коррупципе кӗрешес ӗҫре кукӑр алӑллисене ӗҫрен хӑтарса явап тыттарасси ҫеҫ мар, ҫакӑн йышши тӗслӗхсен шутне чакарас тӗллевпе профилактика ӗҫӗсем ирттерни те пӗлтерӗшлӗ. Телевидени, радио, хаҫат-журналта вӑй хуракансем коррупци темипе ҫыхӑннӑ хыпара халӑх патне тӗрлӗ енлӗн илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен прокуратура ӗҫченӗсем ҫак хыпар тӗрӗс те витӗмлӗ пулмаллине палӑртаҫҫӗ. Енчен те пӗр-пӗр ҫынран пӗлтерӗшлӗ пулӑмшӑн, ӗҫшӗн укҫа-тенкӗ ыйтаҫҫӗ пулсан, кашни ҫыннӑнах ӑҫта шӑнкӑравламаллине, камран пулӑшу ыйтмаллине пӗлмелле. Ҫавӑн пекех информаци политикин министерстви ку темӑпа ирттерекен конкурсра палӑрнисене парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Конкурса эпӗ пӗрремӗш ҫул кӑна хутшӑнмастӑп. Пӗлтӗр те ҫак конкурса хутшӑннӑччӗ, анчах та ун чухне эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнаймарӑм. Кӑҫал вара манӑн ҫеҫен пек пысӑка хакларӗҫ. Эпӗ уншӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп конкурс комиссийӗне. Хам ӗҫе телевиденинче курсан питӗ савӑнтӑм. Ман шухӑшсем чӑнах та пурнӑҫа кӗнӗ темелле. Коррупципе кӗрешмелли кун журналистсемшӗн чӑнахах та усӑллӑ иртрӗ. Апла пулсассӑн ҫитес вӑхӑтра коррупципе ҫыхӑннӑ хыпара вӗсем тата та витӗмлӗрех илсе ҫитерме тӑрӑшӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансене эрнекун тепӗр тӗлпулура та чысларӗҫ. Наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем Раҫҫейри синкерлӗ ӗҫ-пуҫпа кӗрешекен министерстви ирттернӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ. Наци телекуравӗн редакторӗ Ольга Алексеева, наци радио редакторӗ Алина Герасимова тата Тӑван радио ертӳҫи Анжелика Иванова хатӗрленӗ ӗҫсене чи лайӑххисем тесе палӑртнӑ. Вӗсенче ҫӑлавҫӑсен, пушар хуралӗнче тӑрӑшакансен паттӑрлӑхне, хастарлӑхне аван сӑнланӑ. Сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ Чӑваш Енре аван пурнӑҫланать. Фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлаҫҫӗ, сыватмӑшсене медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи ҫӗнӗ пӑвасем те ҫӗнӗ пуҫарӑвӑн уссине туяҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак кунсенче вӗсем патне ҫитсе килчӗ. Ҫӗнӗ Пӑвари пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисӗ еннелле кунсерен ҫын утать. Пӗрисен ҫуралнӑ ачасене планпа пӑхтармалла, теприсен юн пусӑмне тӗрӗслеттермелле. Кунта вунна яхӑн кабинетра халӑха йышӑнаҫҫӗ. Ҫак сыватмӑш 2003-мӗш ҫултан халӑха йышӑнма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Пӑвасем тата Турхан, Кӗҫӗн тата Аслӑ Шӑхаль, Вырӑскасси, Курнавӑш ялӗсенче пурӑнакансем сывлӑх хавшасан малтанхи пек 15 ҫухрӑма яхӑн аякра вырнаҫнӑ Елчӗке ҫӳремеҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра Олег Николаевич депутатчӗ пирӗн. Ага. Олег Николаевич тӑрӑшнипе ҫакӑнта офиса ҫакӑнта уҫтарас тесе тӑрӑшса Петр Александрович Блинов ун чухне район руководителӗ ҫавсем килсе уҫрӗҫ. Чӑнахах та ҫакӑнта офис уҫса пани вӑл пӗтӗм халӑхшӑн ҫак ҫичӗ ял ҫакӑнта пӗрлештерсе тӑрать. Ҫавсемшӗн питӗ лайӑх. Пире ҫавӑн пек лайӑх кӗтсе илсе, лайӑх пӑхса кӑларсаншӑн эпир савӑнатпӑр. Ку сыватмӑшра таврари пин ытларах ҫемье сипленет. Укол тумалла-и е тӗрлӗ анализ памалла – тухтӑрсем пур килекене те йышӑнаҫҫӗ. Чупной та пур, стационарта выртмалли те пур унта, пур ҫӗрте те. Пирӗншӗн шутсӑр лайӑх. Эпир инҫе те пурӑнмастпӑр та, Елчӗке каясси ҫук. Каян-ха ӗнтӗ ӑна. Ну, кунта та лайӑхрах Елчӗке ӑна каймалла, килмелле. Шӑл юсамалли пӳлӗм кунта малтан та пулнӑ-ха. Анчах тухтӑр ҫитменнипе стоматолог час-час килсе ҫӳремен. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе кунта пӳлӗме тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Юсав хыҫҫӑн унӑн уссине вырӑнти ҫамрӑк ӑру туйма та ӗлкӗрнӗ. Ача садӗнчи, шкулти 150 ытла ача тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Халӗ сиплев пуҫланнӑ. Шӑлсене таса тытма, вӗсене упрама вӗрентекенӗ 8 ҫул каялла Елчӗк район сыватмӑшне «Ял тухтӑрӗ» программӑпа килнӗ Андрей Алексеев. Миллион укҫана тивӗҫнӗ ҫамрӑк килӗшӳпе 5 ҫул иртсен те хуланалла кайман, тӑван тӑрӑхрах юлнӑ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать. Ача сачӗсемпе шкулсенче капӑр тӗрӗссе вырнаҫтарнӑ та ӗнтӗ. Культура ҫурчӗсенче хӗрсех уявсене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав инкекпе палӑрсан юлтӑр тесен паянах асӑрхаттару ӗҫӗсене пурнӑҫламаллине каларӗҫ республикӑри пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе синкерлӗ лару-тӑрӑва пӗтерессипе тимлекен комисси ларӑвӗнче. Ҫӗнӗ ҫула, паллах, ачасем ытларах кӗтеҫҫӗ. Ача сачӗсенче капӑр чӑрӑшсем уйӑх пуҫламӑшӗнчех лартнӑ. Вӗрентӳ ҫурчӗсенче раштавӑн 23-30-мӗшӗсенче уявсем иртеҫҫӗ. Республикӑри ачасем валли Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ 600 ытла уяв хатӗрлеҫҫӗ. Вӗренекенсем республика тулашӗнче иртекен елкӑсене те каяҫҫӗ. Мускавра, Чулхулара иртекен уявсене кадетсемпе Пӑрачкав тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Культура ҫурчӗсем те уява ирттерме хӑйсен аллисене уҫаҫҫӗ. Вӗсенче 5000 ытла мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Уяв уяв та, анчах кунта хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ мала тухмалла. Хутман культура ҫурчӗсенче ӑшӑтакан хатӗрсем вырнаҫтарса уяв ирттермелле мар. Ҫакна ҫирӗплетсех каларӗҫ пухӑннисем. Республикӑра халӗ Ҫӗнӗ ҫул операци пырать. Унпа килӗшӳллӗн уяв ирттерекен ҫуртсене тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗлтӗр анчах мар, нумай ҫул, юлашки нумай ҫул ҫак уявсене ирттернӗ вӑхӑтра пӑтӑрмахсем пачах пулман. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Кунашкал тӗслӗхсем пулман та, пушар е тата ытти инкексем. Уйрӑмах эпир кунта пушартан хӑратпӑр-ҫке. Ҫавӑн пирки кӑҫал та ҫак ларура асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче усӑ куракан хлопушкӑсем тетпӗр тата ытти ҫунтаракан япаласемпе питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Унта пӳртре, шалта, пӳлӗмсенче унпа паллах усӑ курма ярамасть. Енчен те салютсем, фейерверксем ярас пулсассӑн ӑна ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче кӑна ямалла. Хальлӗхе палӑртнӑ ҫуртсен 31 проценчӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Вӗсенчен 13-шӗ тӗлӗшпе ыйту пур. Ҫӗнӗ Шупашкарти хими культура керменӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Шупашкарти пӑр керменӗнче нумай уяв иртмелле. Анчах унти ҫитменлӗхсене халӗ те пӗтерменни сисчӗвлентерет. Оперӑпа балет театрӗнчи кӑлтӑксем пирки пӗлтӗр те калаҫнӑ, кӑҫал та унта ҫитменлӗхсем пурри пирки пӗлчӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев инкек алӑкран шаккасса кӗтсе лармалла маррине палӑртрӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтермеллине хытарсах каларӗ. Уяв савӑнӑҫпа ҫеҫ асра юлмалла, терӗ вӑл. Шупашкарта ҫулталӑкӗпех иртнӗ фестивальсен фестивалӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл иккӗмӗш хут кӗрлерӗ. Гала-концерта конкурссенче мала тухнӑ халӑх ансамблӗсемпе пултарулӑх ушкӑнӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Анна Яковлева мӗн пӗчӗкрен халӑх инструменчӗсемпе туслӑ пулнӑ. 20-мӗш ҫул вӑл ялти оркестра ҫӳрет. Шалти кӑмӑл-туйӑма музыка инструменчӗсем урлӑ кӑтартса пама май килни килӗшет ӑна. Фестивальсен фестивалӗ конкурсра та ҫакна тума май килчӗ. Чи пултаруллӑ коллективсем килсе ҫитнӗ кунта. Вӗсен йышӗнче аслӑ ӳсӗмрисем те, шкул ачисемпе ҫамрӑксем те пур. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. Ҫӗрпӳрен килнӗ тепӗр ушкӑн «Степ ап» ташӑ коллективӗ. Эрнере икӗ хутчен пуҫтарӑнса пикесем тӗрлӗ халӑх ташшисене вӗренеҫҫӗ. Степсен ташши питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен пирӗн питӗ хитре илемлӗ костюмсем, пирӗн ташши питӗ хитре. Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх ансамбльне ҫӳрекенсем юрри-кӗввипе те, ташши-такмакӗпе те куракана чӑваш халӑхӗн хӑвачӗпе тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхӗн ят-сумне ӑҫта кӑна ҫитсе ҫӗклемен пулӗ хастарсем. Тахҫанах ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ коллектив фестивальсемпе конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫнӗ. Сцена ҫине тухсан чун савӑнать. Ташлас килет, мӗнле каламалла. Ҫӳлти тӳпере вӗҫен сцена ҫине тухсан. Лайӑх, ыр кӑмӑлпа чун савӑнса тӑрать, выляс килсе тӑрать. Хам мӗнле каламалла, хӑвна ху уже тин ҫуралнӑ ача пек туян. Ҫапла туслӑ кӑшӑла пуҫтарӑнса хастарсем фестивале пӗтӗмлетнӗ май куракансене савӑнтарчӗҫ. Ҫитес ҫул вара тепӗр хут тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Шупашкарти Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищи 90 ҫул тултарчӗ. Ҫак кунсенче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва халалланӑ уяв каҫӗ оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Студентсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, училищӗрен вӗренсе тухнӑ ӑстасем те уяв кӗрекине ҫитрӗҫ. Тӗрлӗ ӑрури пултарулӑх ҫыннисем тӗлпулӑвӗнчен Маргарита Мельникова корреспондент хыпарлать. Музыка училищинче ӑс пухакансемшӗн сума суса килнӗ хӑнасене илемлӗ юрӑпа кӗтсе илесси йӑлана кӗнӗ темелле. Шӑпах юрӑ-кӗвӗ шӑрантарас ӑсталӑха вӗсем кашни кунах туптаҫҫӗ. Пӗр ӗмӗре яхӑн Федор Павлов ячӗпе хисепленекен музыка училищи пултарулӑха килӗштерекенсемшӗн, ҫак енпе аталанас текенсемшӗн пысӑк тӗрев, пултарулӑх ҫулӗ ҫинчи никӗс пулса тӑрать. Кунтан вӗренсе тухнӑ ӑстасем Раҫҫей халӑх артисчӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ культура деятелӗ ятсене тивӗҫме пултарнӑ. Ҫак тӑхӑрвунӑ ҫул хушшинче мӗнле кӑна питӗ чаплӑ та музыкантсем ҫавӑнтан тухнӑ. Вот эп халь кунта килнӗ чухне Асильев халь ҫав пек асилсе килтӗм. Вот пӗтӗм тӗнчепе паллӑ музыкантсем тухнӑ ҫав училищӗран. Калапӑр ӗнтӗ вот Раҫҫей халӑх артисчӗ, профессор, эпир пӗрмаях каланӑ, пирӗн тӗнчери пӗрремӗш габаист тетпӗр эпир ӑна. Анатолий Сергеевич Любимов габаист. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех пӗтӗм тӗнчепе паллӑ валтарнист калапӑр Виктор Аполлонович Галкин. Аппан ман ас илес килет питӗ чаплӑ та музыканта, дирижера Валерий Афанасьевич Бажорова. Кӗвӗре пурнӑҫ парнелекен тӗлӗнмелле вӑй пур. Куракансем те ҫак самантпа киленсе музыка тӗнчине путрӗҫ. Музыка ӑстисем инструментпа пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни итлекенӗн чунне пырса тивме пултарнӑнах туйӑнать. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑра хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан вӗрентекенсене, вӗренӳре палӑрнӑ студентсене Хисеп хучӗсемпе, парнесемпе чысларӗҫ. Уяв ячӗпе саламлама культура министрӗ Константин Яковлев та ҫитрӗ. Пурне те сире паян ҫакӑн пек илемлӗ тӗлпулура уяв ячӗпе ыр кӑмӑлпа чунтан тав сӑмахӗ калас килет. Хӑнасем ҫавӑн пекех училище историпе ҫыхӑннӑ кӗнеке куравӗпе паллашма пултарчӗҫ. Хастар студентсен юрри-ташшипе киленчӗҫ. Пултарулӑха туптама хавхалану туйӑмӗ юрӑ-кӗвӗ патне туртӑнни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тивӗҫлӗ, анлӑ тавракурӑмлӑ, тарӑн пӗлӳ пама пултаракан вӗрентекен юнашар пулни те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Вӑрттӑнлӑх мар пуль. Шупашкарти музыка училищи чи вӑйлӑ училище тени. Мӗншӗн тесен пирӗн выпускниксене сӗтӗрсе илсе кӗрсе каҫҫӗ консерваторисене, кӗтсех тӑраҫҫӗ. Любой специалистпа илес пулсассӑн та, мӗншӗн тесен ку училищӗра чи вӑйлӑ педагогсем ӗҫлеҫҫӗ, чи хӑйӗн ӗҫе юратса ӗҫлекен педагогсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫыннӑн шалти туйӑмне, чунне туйса тӗрлӗ кӗвӗсене ӑнланма пулӑшасси, юрӑ-кӗвӗ тӗнчине путарасси кунта вӗренекен, кунта вӗренсе тухнӑ ӑстасемшӗн паянхи кун тӗп тивӗҫ пулса тӑрать. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Сурпан, масмак, ама, тевет, шӳлкеме, алка, саппун. Ҫакӑ вӑл йӑлтах чӑваш ҫи-пуҫӗн илемӗ тата пуянлӑхӗ. Паллах, ытти халӑх кӗпипе капӑрлӑхӗсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Ҫакна Чӑваш Ен Туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ халӑх тумтирӗ тата паянлӑх конкурс курав кӑтартса пачӗ. 20 ҫӗвӗ ӑсти 36 тумтир тӑратнӑ курава. Чӑваш, вырӑс, тутар, чечен, узбек, азербайджан халӑх ҫи-пуҫӗсене кӑтартнӑ кунта. Куракансем чӑваш халӑхӗн вӗт шӑрҫапа илемлетнӗ тухьяпа хушпӑвне пахаларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказ халӑхӗсен ҫи-пуҫӗ ҫинчи эрешсем Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсеннипе пӗр евӗрлӗ пулни те кӑсӑклантарчӗ курава килнисене. Тумтир вара халӑх историйӗ пирки те каласа парать, йӑли-йӗркине те витӗм кӳрет. Ӗлӗкхи тумтир куравсем валли пулсан, паян ҫӗленӗ кӗпесем вара кирек мӗнле уявра килӗшӳллӗ курӑнӗҫ. Ӑстасен ӗҫӗсене тӑватӑ номинацире хакларӗҫ: ӗлӗкхи наци тумтирӗ, хальхи наци тумтирӗ, сцена ҫинчи халӑх тумтирӗ, ҫӗнетнӗ халӑх тумтирӗ. Халӑх тумтирӗсене кӑмӑллакансем курава кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗччен курма пултараҫҫӗ. Сцена ҫинче театр тӗнчине кӑмӑллакан студентсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче регионсен хушшинчи студент театрӗсен «Абрикос садӗ» фестиваль иртет. Унта Юлия Адюкова корреспондент пулса курчӗ. Доброе утро! Чего, набегался? Вӗсем кашни хусканӑва туйса, сӑмах хӑватне ӑнланса, чунне парса сцена ҫинче выляҫҫӗ. Студент театрӗсен регионсен хушшинчи «Абрикос сачӗ» фестиваль хальхинче те хӑйӗн ытамне чи пултаруллисене пухрӗ. Унта Чӑваш Республикин тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухакан тата Чӗмпӗр облаҫӗн студенчӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем илемлӗ сӑмах тата пӗчӗк формӑллӑ театр уйрӑмсенче тупӑшаҫҫӗ. Кунсеренех куракансене театр пурнӑҫӗпе киленме май параҫҫӗ. Питӗ савӑнтарать кӑҫал ҫак театр ҫулӗпе профессионал театрсен хушшинче кӑна мар, тӗрлӗ конкурссем, тӗрлӗ фестивальсем пулса иртни. Ҫак юхӑм вӑл студентсем хушшине кӗрсе кайни, шкул ачисем хушшине кӗрсе кайни. Вӑл юхӑмсем ӗлӗк пурччӗ, халӗ 90-мӗш ҫулсем хыҫҫӑн ҫакӑ ҫӗнӗрен пуҫлани питӗ савӑнтарать. Пирӗн ҫамрӑксемшӗн питӗ те питӗ кирлӗ ӗҫ. Кам та кам театр пурнӑҫӗпе ҫыхӑнать, вӗсем нихҫан та усал ҫынсем пулмаҫҫӗ. Ҫакӑн евӗр фестиваль Чӑваш Енре пӗрремӗш хут иртмест. Ҫавах вӑл кашнийӗнчех хутшӑнакансен йышне ӳстерет. Ҫулӗпе ҫамрӑк пулсан та студентсем ӑста артистсенчен пӗрре те кая мар. Юрату е хирӗҫӳ, е пӗр-пӗр кулӑшла саманта сӑнласа памалла-и? Ҫакна вӗсем йӑлтах чӗре витӗр кӑларса хӑйсен сӑнарӗсем урлӑ кӑтартса параҫҫӗ. Театр вӗсен пурнӑҫ киленӗҫӗ, чун апачӗ. Эпӗ ҫак фестивале хаваспах хутшӑнтӑм. Евгений Евтушенко «Цветы лучше пуль» сӑввине каласа патӑм. Сцена ҫине тухсан эпӗ хумхана пуҫларӑм. Анчах та хама тӳрех алла илтӗм. Вара сӑвва каланӑ чухне хама чӑн-чӑн пысӑк артист пекех туйса ӗлкертӗм. «Абрикос сачӗ» фестивале хутшӑнакансем пӗр-пӗрин хушшинче тупӑшнипе пӗрлех тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене хутшӑнса пӗлӳ шайне те ӳстереҫҫӗ. Куракансемшӗн вара ҫак спектакльсем тӳлевсӗр. Чӑваш ҫӗрӗ хӑйӗн 100 000 юрри-ташшипе чапа тухнӑскер, мӗн авалтанах тӗрлӗ музыка инструменчӗ ӑсталас тата вӗсемпе калас тӗлӗшпе те палӑрнӑ. Шел пулин те, кӗвӗ инструменчӗсенчен чылайӑшӗ паян манӑҫа тухса пырать. Шӑпах вӗсем ламран лама куҫакан кӗвӗ хатӗрӗсем пӑрахӑҫа ан тухчӑр тесе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ «Ялтан яла янратӑр купӑс» ҫӗнӗ радиоконкурс пуҫарса ячӗ. Ӑна чӑваш автономине туса хунӑранпа ӗмӗрхи ҫавра ҫулӗ ҫитнине халалланӑ. Шӑхлич, сӑрнай, шӑпӑр, кавал, пуч, сӗрме купӑс, кӗсле тата ытти те. Мӗн ӗмӗртенпе чӑваш халӑхӗ кӗвӗ инструменчӗсемпе туслӑ пулнӑ. Аслӑрах ӑрурисем чылайӑшне астӑваҫҫӗ, ҫамрӑксем вара хӑшӗ-пӗри пирки илтмен те. Ҫакна шута хурса наци радиовӗ ҫӗнӗ кӑларӑм йӗркелеме шутланӑ. Ҫӗнтерме те ҫук ӗнтӗ, вӑл малалла аталанни. Малтан эпир 5 ҫул иксӗлми ҫӑлкуҫсем фольклор ушкӑнӗсемпе ирттертӗмӗр. Эп халӑх умӗнче сӑмах панӑччӗ, малалла та тӑсатпӑр тесе кӗвӗ калакансемпе. Вот ҫак радиоконкурспа эпир ялта пурӑнакан, ялта купӑсӗсене е арчана пытарса хунӑ ытти кӗвӗ хатӗрӗсене те кам арчана пытарса хунӑ, кам чӑланта унӑн, камӑн ӑҫта килте ларать-и. Вот ҫав пытанса пурӑнакан кӗвӗ калакан ҫынсене те вӑратасшӑн эпир. Вӗсенчен ҫамрӑксене куҫчӑр, ҫамрӑксем алла илччӗр. Пӗри чӑваш халӑхӗн кӗвӗ хатӗрсене ӑсталать, тепри хӑй музыка инструменчӗсемпе калама вӗрентет. Жюри пайташӗсем йышне тата ытти пултаруллӑ хастарсем пуҫтарнӑ. Хӑйсем те укӑлча ансамбль йӗркелесе янӑ. Кӗвӗ хатӗрӗсене хатӗрӗсемпе калакансем вӗсем тахҫан-тахҫан авал питӗ нумай пулнӑ. Кашни кӗтӳҫ ялта каланӑ шӑхличпе. Халь вара пачах ун пеккисем сахал, ҫук темеллех. Ҫавӑнпа ҫакӑн пек авалхи сасӑсене ҫӗклес тесе, авалхи сасӑсемпе кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансене ҫӗклес тесе хамӑр ҫак пирӗн юхӑм пуҫланса карӗ. Пирӗн халӑх питӗ пултаруллӑ халӑх. Ҫав кӗвӗ хатӗрӗсене ҫумри ҫутҫанталӑкри материалсенчен тунӑ ӗнтӗ. Вӗсене калакансене анчах мар, ӑсталакансене те ҫӳлелле хӑпартас тесе ҫак конкурс пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн раштавӑн 25-мӗшӗнче 18 сехет те 10 минутра Чӑваш Ен наци радиовӗнче шӑхличпе калакансен пӗрремӗш конкурсӗ пулӗ. Ҫулталӑкӗпех пыракан конкурса ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансем пуҫтарӑнӗҫ. Пӗтӗмпе ҫӗнтерӳҫӗсене 8 номинаципе хаклӗҫ. Шӑхличпе калакансен те, ыттисен те чӑн малтан ҫав кӗвӗ инструменчӗпе пӗр-пӗр вырӑнти юрӑн кӗввине каласа памалла. Унтан хӑйсем суйласа илнӗ кӗвве купӑспа е ытти кӗвӗ хатӗрӗсемпе пӗрле каланине ҫыпӑҫтарса ҫавӑн пек пирӗн пата ҫитермелле ӗнтӗ. Пӗтӗмлетсе ҫулталӑк хыҫҫӑн, ҫак конкурс пынӑ хыҫҫӑн вара каллех концерт-фестиваль пулать. Унта фольклор ушкӑнӗсене те хутӑштаратпӑр, вӑл питӗ хӑватлӑ хумпа иртмелле. Ялтан яла янратӑр купӑс конкурса хутшӑнас текенсен Чӑваш Ен наци радиовне шӑнкӑравламалла. Ҫитес виҫӗ ҫулта Чӑваш Енри шкулсенчи спорт залӗсем палӑрмаллах ҫӗнелмелле. Хыснара пӑхса хӑварнӑ укҫапа 50 ытла зала юсама май пур. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче йышӑну кӑларчӗ. Чӑваш Енри ялсенче виҫҫӗре яхӑн шкул. Иртнӗ ултӑ ҫулта ҫуррине спорт залӗсене ҫӗнетнӗ. Кӑҫал та нумай шкулта ачасем ҫӗнӗ залта ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме пуҫларӗҫ. Ҫак ӗҫ малалла та тӑсӑлсах пырать. Хӗлле йӗлтӗрпе е конькипе ярӑнма йыхравлать. Юр ҫуманран халех йӗлтӗр сырса тухма май ҫук пулсан та конькипе пӑр ҫийӗн шума е хоккей вӑййине курса киленме кашниех пултарать. Шупашкар арена пӑр керменӗнче чӑн-чӑн паттӑрсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Хоккейӑн аслӑ лигин вӑййисем иртнӗ май Шупашкар хоккей ушкӑнӗ Саратоври «Кристалл» ушкӑнпа тӗл пулчӗ. Вӑйӑ мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Пӑр ҫине хоккей ӑстисем ҫирӗп кӑмӑлпа тухрӗҫ. Кашни куҫӗнче хӗрӳ вӑй тапса тӑни сисӗнет. Кристалпа Шупашкар хоккей ушкӑнӗсем тупӑшура пӗрремӗш хут мар. Нумаях пулмасть вӗсем Саратов хулинче тӗл пулнӑччӗ. Тӑван стенасем пулӑшнӑран-ши ун чухне ӑнӑҫу Кристалл ушкӑн енне йӑл кулнӑ. Ҫавӑнпа та Шупашкар паттӑрӗсем хальхинче пуҫарулӑха хӑйсен аллине илме шутларӗҫ. Вӑйӑн пиллӗкмӗш минутӗнчех Андрей Бирюков пӗрремӗш шайбӑна хӑнасен хапхине кӗртсе шута уҫрӗ. Ырӑ тӗслӗхе курса Чӑваш Ен хоккеисчӗсем пӗрин хыҫҫӑн тепри шайба кӗртрӗҫ. Пӗрремӗш тапхӑра 3-0 шутпа вӗҫлерӗҫ. Мана кунта питӗ килӗшет. Эпӗ усене питӗ юратап. Питӗ вӑйлӑ выляҫҫӗ усем. Эпӗ паян кӑшкӑратӑп, шарпла. Иккӗмӗш тапхӑрта та хӗрӳ самантсем чылай пулчӗҫ. Кристалл ушкӑн парӑнасшӑн пулмарӗ, хӑюллӑн тапӑнчӗ. Анчах пирӗн Станислав Жучин хапхаҫӑ ҫирӗп тӑчӗ, пӗр шайбӑна та кӗртме ирӗк памарӗ. Куракансен йышлӑ хавхалану туйӑмне илтсе Шупашкар паттӑрӗсем хӑнасен хапхине умлӑ-хыҫлӑн пилӗк шайба кӗртме пултарчӗҫ. Ҫапла вара иккӗмӗш тапхӑр 8-0 шутпа вӗҫленчӗ. Хоккеистсен илемлӗ вӑййи, ӑсталӑхӗ кашни куракана савӑнтарчӗ. Мана питӗ килӗшет. Эп пӗрремӗш хут килнӗ. Юлташпа килтӗмӗр. Вӑл питӗ балет туса ҫӳрет. Кунта постоянно килет мана, эс килчӗ вӑл кунта. Эп питӗ довольна, питӗ мана килӗшет ҫак япала. Халь те урӑхла та май пулсассӑн татах килеп. Хӑравҫӑ хоккейла вылямасть текен каларӑша шӑпах ҫак вӑйӑ ҫирӗплетсе пачӗ. Юлашки тапхӑрта тупӑшу малтанхи пекех ҫирӗп пулчӗ пулсан та шута улӑштаракан пулмарӗ. Ҫапла вӑйӑ 8-0 шутпа вӗҫленчӗ. Паянхи вӑйӑра Шупашкар паттӑрӗсем хастартарах пулчӗҫ. Анчах тупӑшу кунпа ҫеҫ вӗҫленмест-ха. Канмалли кунсенче те икӗ ушкӑн пӑр ҫине татах тухӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикинче пилӗк енлӗ спорт тӗсӗпе ӑмӑртусем пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту ҫак енӗпе пӗрремӗш хут иртет. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен училищине Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан икҫӗре яхӑн пултаруллӑ спортсмен килсе ҫитнӗ. Ку ӑмӑртусем пӗр спортсменах тӗрлӗ тупӑшӑва хутшӑннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Вӗсен чупмалла, ишмелле, пӑшалтан пемелле тата фехтовани енӗпе тупӑшмалла. Чӑваш Республикин чысне виҫӗ спорт тӗсне пӗтӗҫтерекен ӑмӑртусенче ултӑ спортсмен хӳтӗлет. Спорт вӑййи яланхи пекех. Чи вӑйлисене, хастаррисене, вӑр-варрисене палӑртать. Ӑмӑртура медальсен 16 комплектне выляттараҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫавӑн пекех кубоксемпе дипломсене, сумлӑ парнесене тивӗҫӗҫ. Тупӑшу вырсарникун раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленет. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе эпир сире ытти кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр-ха. Паянлӑха вара сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.